chini kobokmung bai phaima bagwi. Tinini o press meet ni chini uddesho hwnkhe thanai koyek din romwi Motha je party Tipra Motha boroni kormi rokni jebhabe bibhinno jaga tong hamya, samung hamya, samung sitra jebhabe nukjak tongkha, aboni protibade ar Tipra Mothani je Supremo, bo jebhabe uskanimulok bhashon media ni madhyome bini kormi rokno riwi teibo uttejito khai rimani, aboni protibade chwng tini oro achukkha. Chwng sai mano je thanai 7 tarik Twidu o ekta ghotona, tini haino hai chini montri tai party ni soho sabhapati Rampada Jamatia, bini loge thangmani Patal Kanya Jamatia soho sabhanetri, borokni upor akromon wngkha. 7 tarik ang jokhon Twidu thango, ani upor borok akromon khlai, ani gari swbaina naio. To, o je tongmung rokni protibad khlai no chini o press meet. Ang sana naio, ang bo to Tiprasa. Tiprasani vote manwi no ang bo MP wngo. Tiprasani hamkraini bagwi no ang bo samung tango. Parliament o buchawi ang je Kokborok ni bagwi kok samani, CBSE o tabuk chini cherai rok Kokborok porinani subject inclusion khai rikha. Erpore medical college Dhalai jela hai, jekhane Tiprasa kwbang, o jela o Dhalai jela o medical college. Abo hai ADC no twiwi bibhinno bishoy no twiwi parliament o ang kok samani abo bo Tiprasa birodhi. Ang a dino bo Ompi o thangwi Twidur onusthan ni pore aro je ekta stadium tongo, aro ni local MLA ano er age request khaimani tongo. A gallery ebong math ni kisu development ni bagwi fund rina bagwi. Abo thangwi nainani tongmani. Kintu borok jebhabe tong hamya khai rikha, poristiti uttapto khai rikha. Aboni pore ani Delhi thangnani kok tongma bagwi ang tai aro jalani manliya. Jebhabe borok bike bukha, chini kormi rokno adino akromon khlaikha, police no akromon khlaikha, tini police rok bo. Aboni pore chini Tipra Mothani tini Supremo bo jebhabe saka ani bumung nawi, ang naki sabo bono Rajbari o atki rinai. Jeta ekebare baseless kok, kuno proman sara, kuno proof sara bo bahai khlai kok sa. Ang buphuru bono saka. Ang je bono saka Rajbari no atki rinai. Abo bo sato ano. Borok char char bar akranto, ekto age bang saka. To ai je ang mane uskanimulok kok, tini jebhabe chini MP, MLA, montri, NC Debbarma to Tiprasa no ble, Takarjala bo akranto. Dhirendra Debbarma, Mandai ni MLA, o Motha khomota phaimani loge loge borok bunani naikha. Omo hai bibhinno jagao jebhabe Tiprasa wngwi Tiprasa ni sakao ang sana muchungo Tipraland ma khaikhe aro sabo sabo tongnai. Kok khe sao Tipraland o sudu Tiprasa rok tongnai. Iyang khe bo thangwi SC bo tongman kho borok bai. Thuruksa rok, Muslim rok bo tongman kho jogdan khlai di. Ang swngna muchungo o Muslim, hajar hajar Muslim somproday, hajar hajar SC somproday, Pochima Adibasi, jotono twi jodi Greater Tipraland no tongmano hinkhe tabukni je Tripura rajyo. Oro ani loge achukjak chini Jasimuddin babu. Chini oro Monika Di bo tongo, ang oro Tiprasa, chwng tin jat tin dhormoni borok. Tei o Tripura rajyono tamoni oswikar khlai? Ar Tipraland manmani pore Muslim rok tongmaya, SC tongmaya hinkhe tamoni borokno logi twi norok no andolon khai tong. Buino sudu sudu imang phunugo, kintu power phaimani pore hinkhe pogwi thango. ADC no proman. ADC no nukha engineer chini bekar rok. Interview rinani sujug maya. EM ni bwkhani borok hinkhe ba chakri mankha bwsai se maya bo. Ekta niyom niti manai di. Tender sara samung. CEM Purna Chandra Babu, bini birudde paper o nukha. Omo de Tiprasa, omo de Tiprasa ni tong. To kaje jebhabe hingsa ni lama, o lama thik ya. Bar bar Tiprasa rokno sangbidhanik adhikar rinai, constitutional rights rinai hinwi. Taile Rebati Tripura, Patal Kanya, NC Debbarma ni right to tong kwrwi chwng MP o BJP o tongwi chwng samung khainani. Ganatantrik odhikar hwnkhe ang bo dolo thanai ani ichha ani odhikar. Taile NC Debbarma no lama kasumani, Rebati Tripura no kasumani abo to Tiprasa ni tongmung ya, bayar jai bahai khe wngnai, a jaga thansa bahai khe wngnai, abo de thansa ni lama. Bar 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 akromon. Obo kunudin thansa wngmaya, omo hai tongmung tongphai khe chini jeta tongo abo bwswk kwlai phai. To kaje aboni ang ekdom ninda khlaio, protibad khlaio, aboni bagwi no tini ang press meet khaimani main.